Ondeh mandeh sanak, jan lupo subscribe Karitiang Sinema, atakan loncengnyo, like, share ka kawan, nak samo bagalak-galak awak ndak? Si Ganjuang lalai pado maju, suruik nan labiah alu tataruang, patah tigo samuik tapijak, indak mati. Ndeh malalai. Halo, Dam. Ha, banyak. Iyo, tapi ndak jadi wak pulang kampuang doh, ndak jadi pulang basamo rayo kini doh. Iyo. Itu baa lai, demi kemasyarakatan wak basamo, tapaso kito undur pulang tahun kini, tu ah. Iyo, ambo tahu, ambo sabagai ketuanyo, Dam. Tapi dalam keadaan takangko, tu ndak mungkin lo ambo manganti sadolah doh. Yo, kalau namonyo anguih, tu anguih sadonyo. Apo lai? Iyo, batal. Kini ko urang kampuang sayang ka ambo atau sayang ka urang kampuang? Ha, tu ah. Kalau sayang ka kampuang, ha, yo ambo ndak pulang kini dulu doh, tu ah. Yo jaleh di den sado tu nye, tapi den ketua mah. Pacuma je den batinggian salangkah mah. Tinggian salantiang duluan salangkah. Kok ndak ati lah, jan angkek den jadi ketua lai. Ih, takana dulu. Barabiah ayam den mangkek ketua ko mah. Ah, pitih sapar kurang lu 5.000. Ah, kurang bali ayam 5.000 lah. Takana kan itu mah, ah, ndak usah banyak-banyak tanyo ka den, kini kapalo den sakik. Ah, ko mintak tasapo ka gaek mah. Yo. Gaek nan bungkuak tu. Lah, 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 lah. Eh, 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 Kai. Mana lo? Mau jalan-jalan? Gaek ada di rumah tu? Ada, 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 ada. Ah, sudah. Mau ngapain? Minta sapo. Oh, demam ya? Ya. Tapi kemasukan arwah ya? Ya, enggak, kepala sakit. Kunyit ada di rumah kan? Lupa bawa kunyitnya. Ih, bayar. Ya, nanti lah sama kayak. Kunyit ada kan? Stok kunyit kemarin ada kan? Ada, ada, ada. Bekas-bekas orang banyak. Banyak kan? Banyak. Ya. Hati-hati, Pak. Oke. Weh, kalau gaek tu dipanggil Pak Rero gimana? Eh, jangan. Udah lama nunggu ya? Ya, lumayan. Lumayan. Apa? Lumayan. Oh, kata saya lumayan tadi tu. Siapa yang sakit? Ah, awak, Bek. Apa sakit? Oh, damam. Ah, baangik-angik badan ni. Oh, meriang. Ah, iya, meriang. Udah baistri? Ah, belum. Oh, belum. Oh. Ini kamu mambuang banda di sini? Kok tahu, Gaek? Ambo tanyo, ambo bobek dah. Iya, Gaek. Kalau Gaek, namo, nak den tanyo salah namo, namo. Namo Hamdan, Gaek. Ah, namo panjang? Hamdan Yuapi, Gaek. Masak jo api Hamdan ko? Indak, Gaek. Hamdan jo api. Ah, saraso. Sakik kapalo, Gaek, ah. Sakik talingo? Indak, sakik kapalo. Paniang? Iyo, Gaek. Kapalo sakik? Iyo. Oh. Wah, acok kalua magarik ko. Eh, baa kok tahu, Gaek, eh? Hah? Ui, awak acok nak kalua magarik mah. Ah, tanyo kok tahu, kok tahu, yo tahu lah, den mancak ni bobek urang mah batanyo lai. Lah, iko dah buliah malompat-lompek banda lai. Oh, dah buliah lai dah, Gaek? Ayo. Kalau ingin malompek jo, bae lompek-lompek tali. Ya, oke, oke. Jan lompek banda lah. Ah, siap, siap. Ang jan kalua garik dah, ndak? Ah. Ndak, Gaek. Ang buliah kalua katiko pintu lah dibukaan. Ah, jadi, jadi, Gaek. Ah, iyolah. Tu ang bawa tu. Tu. Oh, tu den. Awak ado-ado ya. Ah, hati-hati ya. Ya, ya. Sini, Gaek. Ramadan tiba, tiba Ramadan. Eh, kenapa kamu nggak pakai masker nih? Belum dibelian ayah lagi. Om juga tidak pakai masker. Ya, ya. Ada tadi, tapi jatuh di jalan. Wih, udah jam 3, belum juga Bunda pulang lagi. Lah nangis-nangis si Buyuang. Siapa tu nelpon? Halo, bro. No, no. Gue lagi nggak keluar. Kami lagi LDR-an aja, nggak boleh sekarang. Ya dong. Di rumah-rumah aja. Gue lagi jadi babu, you know? Babu. Malu nggak bersih-bersih rumah? Jih, status orang macam-macam aja, kita bikin status juga. Kampuang nan jauah di mato, Gunuang Sansai bakuliliang, den takana jo kawan, kawan lamo. Sangkek den basuliang-suliang. Gaek! Gaek! Ka kama. Den pulang ka kampuang. Gaek! Gaek! Mau ke mana? Ah, Gaek mau pulang kampuang. Hah? Emang boleh? Oh, boleh lah. Siapa pula melarang? Eh, penting ada duit, bisa pulang kampuang. Bukannya jalan-jalan sekarang lagi ditutup sama polisi? Ah, itu kalau barangkeknyo jo pesawat. Kalau Gaek barangkeknyo jo oto gadang panjang, ah, indak dilarang-larang doh. Tunggu dulu, emang ada polisi di udara? Iyo, kecek urang ndak buliah pulang basamo. Ndak buliah pulang basamo jo pesawat. Ah, Gaek pulang jo oto. Ah. Gaek, mau lihat apa? Lihat HP dulu ya, lihat. Pemerintah mengatakan bahwa masyarakat diimbau untuk tidak pulkam alias pulang kampung. Gaek, alah 5 tahun alun pulang-pulang. Alah rindu Gaek jo tapian mandi. Taragak Gaek jo kopek tepek pitala. Pokoknya nggak boleh. Taragak Gaek jo apiang dadiah. Tunggu ayah pulang dulu. Ayah kau lamo bana pulangnyo. Iya, pokoknya tunggu ayah pulang dulu. Kalau udah pulang ayah, ah, kalau Gaek mau pulang kampung, silakan. Nanti ayah marah sama Priska. Pokoknya tunggu dulu ya. Kakek lai ado bapitih. Cukuik untuak ongkos di jalan jo makan di jalan bagai. Iya, walaupun, tapi nanti kalau kenapa-napa di jalan gimana? Kau kecek se lah. Kita di sini khawatir lah. Kau kecek se lah ka ayah kau. Kakek yo pulang. Ndak susul beko kakek ka terminal yo. Ah, pergi sendiri? Oh, nggak mau diantar? Cucu lai kakek bawa surang. Aduh. Lah sibuk, kecek lah telepon lah, Gaek, kau tunggu di terminal lah. Ditelepon lah sebentar. Assalamualaikum. Iya, nanti, Gaek. Eh, mana lu, Cak? Tidak boleh. Nggak boleh. Nggak boleh. Gaek, ini, Gaek. Woi, nggak boleh, kata orang nggak boleh. Gaek, ini, Gaek. Ah, capek lah kamari, kamari. Kamari lah kalau kamari. Capek lah. Penumpang capek lah, ambil lah. Capek lah. Nggak boleh. Woi, bocah. Nggak boleh, nggak boleh keluar. Lu, gua bilangin ayah lu ya. Eh, manga lo ka ikut naik ka kampuang. Gaek lamo di kampuang, tinggal aja lah di sini. Nanti kamu menangis malam, guys. Padang itu jauh itu. Mau pergi juga? Ah, jangan nangis-nangis ya. Nggak boleh nangis, nah. Nggak boleh nangis, nah. Nah, ya. Ini sudah nanti, jangan nangis-nangis ya. Banyak-banyak, baik-baik lakunya di kampung. Kalau tibo di kampung, jangan banyak laku dah. Ah, kami minta bali tu, bali ni dah. Ah, betul dah. Ah, baudahnyo kawan, jaleh bagai ni baudahnyo. Ada apa doh? Untuak oleh cucu di kampuang dah, eh. Dah, eh, dah, siko. Oh, lai tahan sampai ka Padang, Pak? Kok lai dah? Ah, baudah ajo nyo baru. Baudah nyo. Bara, Pak? Bungkuih lah tigo buah. Tadi dah. Ang iyo lo. Iko kalau tibo di kampuang, awak ni mandi tang aia, ya. Ah, tibo di kampuang beko, kito makan banyak-banyak, ya. Lama lagi, Mas. Pulang dah. Nanti saya ketinggalan mobil ini, Mas. Pakai kantong dah? Ya, ya. Baudah juga dia si Mas ni. Sudah jelas gaek-gaek ya. Ah, baudah juga dia. Untuk oleh-oleh. Tahan sampai di Padang ya. Ya, ya. Makasih ya. Ya, kita pergi ya. Ah, kito naik oto gadang. Ah. Ko piye Pak Eng, eh? Tu kupak sungguah lah nyang kampuang, eh. Pun. Gutuku 3000, luro, ah, saupil. Kampuang nan jauah di mato, gunuang santai bakuliliang, bintang kana taraka, pulang kampuang, selamat tinggal Jakarta. Kama lo lah gaek tu, bah. Maingak-ingak manggaek kongkok di kalua rumah. Bamasker indak. Hah. Pakai tas. Ko jalan jauah batua mah ko. Ka pulang kampuang lah ko lah. Lah kok dipalapeh je dek sidin tu, eh, beh. Cucu babao lo tu ni. Iko kajo sisio bana gaek ko, ko. Oto pulang ka kampuang. Ah, kama lah urang otonyo ko, ah? Eh, eh. Ah. Kama, eh? Ah. Ah. Kama? Ah. Ka pai pulang ka kampuang ka Padang. Ajak cucu. Manga pulang kampuang ka Padang? Iyo, pulang basamo. Ndak tahu, gaek. Ah. Tapi kini ko awak dilarang untuak kalua rumah, apo lai pulang kampuang. Oh. Iko babao lo cucu, ah. Oh. Ko karajo sisio ko mah, gaek. Ndak pai doh. Baa ndak jadi pai? Tampik kilo naik. Oh. 4 kilo. Tadi bakecek ka nyo naik oto mah. Ah. Lah 4 kilo bajalan, lah 4 kilo bajalan, bajalan. Nyo dulu naik oto lek doh. Ayo tak tolong lah, Mi, antah nyo pulang ciek di. Ndak aro ko ya. Jo gaek-gaek pulang jo awak kali. Eh, ndak bisa awak lah taragak pulang. Eh, tahun bisuak pulang lai. Eh, alah tiket lah babali. Iko si Didi tahu tadi ko? Ah, si Didi nyo karajo. Tu sia rumah tadi? Cucu si Priska. Di padia je gaek pulang ni kalua ni. Banyak ni ka pai lah, tolong antah nyo ciek tu ah. Antah nyo pulang tu ciek ah. Kenapa? Gaek tangka. Selamat tinggal Jakarta. Hampir timur jalan gadang lai. Terminal di mana jalannya? Eh, pekak pula kamu ni. Numpang tanya. Ah, jalan ke terminal di mana ya? Oh, lurus, belok kanan, Kek. Lurus, belok kanan. Ya. Ada apa lagi? Ada jembatan? Ada jembatan. Ada jembatan, melintas aja, Kek, sana. Oh, melintas? Ya. Lewat aja di sana? Ya. Jauh lagi. Kilometer dekat. Nggak ada oplet ke sana? Nggak ada, Kek. Oh, ada estafet sana. Estafet ya. Ojek ada sini? Ojek ada. Yalah, makasih ya. Barek, gaek tadi kengkang kalua ni awak tu ni samo dia. Padahal kampuang awak beda ni. Eh, di Solok awak di Piaman, tapi awak jo disuruah masyarakat. Dek, abang tanya, Dek. Ada lihat kakek-kakek nggak? Oh, jalan kaki, rambutnya panjang, pakai peci, jalannya kotak-kotak. Oh, ada, Bang? Ada, Bang. Dia di sana tadi, Bang, menanyakan tempat oplet. Arah sana? Ya. Ana si Sidi ni. Sidi sibuk-sibuk bagurau saja, pitis ka pitis, pitis ka pitis. Dah, gaek dibiarin aja pulang kampuang sementara keadaan seperti ini. Siti! Ai, ko mah Siti ya? Ah, ko malapeh je mintuo. Eh, keadaan model ko kini ya, bapak dia jo. Siti sibuk jo pitih, sibuk jo bakureh, sibuk jo manggaleh, sibuk jo ka pasa. Ini tu gaek lah tabang-tabang, ambo entah pulang kampuang ka ma gaek tu, ah. Tunggu dulu. Ah, lah mati ondak ambo tu, dek garajo mancor-cor taik ni, Pak. Iyo, gaek awak. Eh, Pak, jaleh mintuo lah tu. Palapeh jo kalua. Ambo sabagai minantu lah ambo cari ka Mangga Dua, ka Kampuang Jeruk. Bukan, bah, Sungai Limau. Itu kampuang awak, Siti. Awak kini di Jakarta. Ko hari ujan, ah. Lah kadinginan gaek tu mah. Nah, oke lah, cari. Siti lah sakian tahun mantau motor ndak taganti doh. Kamu jua tu pado ajo. Eh, tapi baduo. Iyo, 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 iyo. Siti lai basim? Indak. Ah, maleh bawah. Eh, ya, ya, ya. Ajo nak lai belem. Indak, kan? Ah, iyo. Lai belem. Ah, biarlah. Eh, nah, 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 tapi nah. Kama Siti ko? Iko jalan tikus ko mah. Salah, Mak Jo. Dari iko jalan ko dah. Eh, hei, tapi jalan tikus jalan mati. Apo namo iko malambek-lambek aja. Sorry dah. Eh. Jalan tikus, jalan tikus. Masih bajalan. Tangah jalan, cukur-cukurnyo awak, bialah awak pai. Iyo, iyo, oke, oke. Jan baliak, liak. Jan babaliak jo lai. Alah, bahujan-hujan kami mancari baru Siti. Iyo, den taragak basobok jo kawan-kawan. Alah 5 tahun ndak pulang, ah. Kalau taragak nan gaek baco, ambo sabagai ketua, labiah taragak ka kampuang lai gaek gitu. Kini gaek, tolong haragoi ambo sabagai ketua. Iyo. Kadang-kadang pagi-pagi di rumah, taragak basobok minantu, eh, lah pai. Ah, sepi tu dah pai jo baliak. Eh, jan, jan, jan. Kini ko kito pentingkan kesejahteraan kito basamo, eh. Ambo sabagai ketua, cukuik manghargoi gaek. Kini tolong hargoi lo ambo sabagai ketua. Ketua, dek? Ketua. Oh, ketua dah. Oh, ambo ketua. Jadi, ndak buliah pulang kini dah? Ndak buliah doh, gaek. Kito tunda lo, gaek. Oh, demi sayang awak ka urang kampuang. Demi sayang ka urang kampuang. Karano kini ko banyak virus. Banyak virus. Ah, jan beko kito dituduah untuak manyebarkan virus di kampuang. Yo, tanyo lah, baa kok santiang gaek kini. Baa kok santiang gaek kini. Tadi di terminal. Basobok anak gadih rancak. Rancak, eh? Tantu jo anak gadih rancak, eh? Eh, tantu lah. Eh, sabananyo malu ambo kecek gaek minantu, ah. Gaek ado-ado, yo manga carito itu, gaek? "Pak, jangan pulang dulu, Pak. Sekarang virus corona. Nanti kalau Bapak pulang, nanti Bapak dikarantina. Di rimba," katanya. Di rimba. Takut. Takut, makanya. Takut kakek, takut gaek jadi Tarsan. Iyalah, makanya gaek balik di sini. Jadi mancari ambo tadi ko? Iyo lah, baju hujan. Baduo minantu? Iyo. Iyo, kan. Mancing tu lah. Iyo. Ati Oda je lupo ati lah. Sok tanyo lah, Kek. Oh, iyo lah. Aku dikikuh lah. Oh, kalau taragak awak makanan kampuang baa caro? Ah, tanang, Kek. Ambo sabagai ketua, bia telepon anggota. Oh, iyo. Ambo taragak, Kek, sabuik. Yang tadi, ya? Ah, bisuak ambo telepon anggota baliak. Kita lah. Ado. Apa nunggu? Ado. Sidi, ah, sidi, taragak sidi. Oh, ampal ambo cucuik. Ampal ambo cucuik. Tanang, ambo sabagai ketua, tingga telepon. Ah, iyolah. Assalamualaikum. Nah, masuak ka tangah lai. Ketua, ketua lai masuak, Pak. Iyo. Ketua kamari ndak pernah mambaok doh. Sakik kapalo nak. Nah, iyo, beko ka bauik kan, Mak. Iyo, bialah mancubo lu bauik, lah lamo indak ko, Mak.